Philsini 17 Republic Day palaijakha ha kotorno khobwi hasteni dal bidal thaio. Tangsalo State BJP rangnogo ha kotorni bana tisawi 77 Republic Day palaijakha. Manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajib Bhattacharjee, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi tei kubun adongrok. জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী অধ্যাপক ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় উপস্থিত রয়েছেন, ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপি। জাতীয় পতাকা উত্তোলন করছেন এবং তারপর আমরা সমবেত জাতীয় সঙ্গীত পরিবেশন করব এবং তারপর স্লোগান হবে। Bisik brumno khatung tongthokni bisingtwi yachakjago ha kotor 26 January salmario luku raida sal. Aboni pherlaimung nukjakya taklai bisio bo. Abo hai kheno khatung tongthokni bisingtwi dal bidal government office, court no khobwi juda juda thung kwrwng bodolni thungnogo bo yachakjakha luku raida sal. Abo hai kheno tangsalo State BJP tangnogo ha kotorni bana tisawi palaikha luku raida sal. Aboni yagulono pandao kok narwkha MP Rajib Bhattacharjee. 26শে জানুয়ারি প্রজাতন্ত্র দিবস আমরা উদযাপন করি। এই প্রজাতন্ত্র দিবসের পুণ্যলগ্নে আমি আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে আমরা আমাদের পার্টির যে কার্যালয়, সেই কার্যালয়ে জাতীয় পতাকা উত্তোলনের মাধ্যমে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। আমি আবারও এই প্রজাতন্ত্র দিবসে সকলকে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন জানাচ্ছি। Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee no karwibo manjakha AMC Mayor MLA Deepak Majumdar, BJP ni Vice President Subal Bhowmik no khobwi tei kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.